W piwnicznej izbie. Maria Konopnicka. W piwnicznej izbie zmrok wczesny pada, wilgotny, a ponury. Mętnymi szyby drobne okienko na brudne patrzy mury. W piwnicznej izbie głos dziecka słychać. To westchnie, to zagada. Ojciec chleb czarny wykuwa młotem przy igle, matka blada. Moja mateńko, moja rodzona, jak też tam na wsi onej? Czy też tam dzieci chodzą w słoneczku po trawce pozielonej? I nie mieszkają jak my w piwnicy? I widzą het obłoki? Oj, widzą, synku, wszyściutko widzą, caluśki, świat szeroki. Oj, widzą one pola i lasy i łąki, zagaje, widzą jak słonko idzie do morza i jak znów rankiem wstaje. Widzą jak pługi żną wiosną skiby, jak siewacz rzuca ziarna, jak woły ciągną zębatą bronę, jak rodzi ziemia czarna. Oj, widzą one jak źródła biją, jak mokre rzeki płyną, jak dzikie gęsi na ugór lecą, jak staw zarasta trzciną. A nie ma takich murów dokoła, że aż się przegiąć trzeba, żeby choć skrawek, choć odrobinkę zobaczyć czasem nieba? Niebo tam, synku, wszystkim otwarte, z wschodu na zachód wolne. Czy zorza świeci, czy gwiazdy wschodzą jako te kwiaty polne. To i Pan Jezus bliżej być musi i patrzy na te dzieci, a od nas tutaj do Pana Boga i pacierz nie doleci. W piwnicznej izbie jęk zabrzmiał cichy. Matka się po niej krząta. W gęstnącym zmroku głos dziecka słaby, z ciemnego słychać kąta. Moja mateńko, moja rodzona, a jak tam jest w tym polu? W polu to, synku, zboża, zboża, przetkane w kwiat konkolu. Takie ci owsy, takie ci żyta, że się w nich człowiek schowa, a grusza na nie cień rzuca chłodny, a wkoło woń chlebowa. Spojrzysz na lewo, spojrzysz na prawo, to kłosy aż się garną, jakby kto złotą nakrył kurzawą całą tę ziemię czarną. A wierzchem takie ci idą szumy, takie w powietrzu granie, jak kiedy na ten przykład w kościele zagrają na organie. Od spodu słoma jak trzcina stoi, od gdzie tam do niej tobie, a takie ziarnem pełniuśkie kłosy aż kładą się po sobie. A jęczmień to ci taki wąsaty, a gryka taka miodna, a lny jak niebo, a grochy w strąkach, że ich nie przejrzysz do dna. A tu ci zając pod miedzy smyrgnie, przepiórka w głos zadzwoni, a z łąki kędyś po rosie słychać spętanych rżenie koni. W piwnicznej izbie zmrok coraz gęstnie, wilgotne ściany płaczą. Dziecko w ciemności oczy otwiera, czy czego nie zobaczą. Moja mateńko, moja rodzona, a jak tam na tej łące? Na łące, synku, to trawy rosną, w srebrzystej mgle stojące, a w trawach kwiecie żółte i białe, a bokiem modra struga, a słonko sobie po niebie chodzi złotym, złotem okiem mruga. A po mokradłach bocian szczudłuje i żaby dziobem bierze, a skowroneczek do Boga leci i śpiewa swe pacierze. A dziewczę idzie i krówkę pędzi, huścina i zapaska, a krówka ryczy, a porykuje, a pastuch z bicza trzaska. Brzeszkiem nad robem złocieniec rośnie i wierzba na fujarki, a siwy kaczor w trzcinach się zrywa, sznur kuje derka czparki. A przy przydrożku pod leśną ścianą kosiarze idą z kosą, a te dziewczęta jak gąski białe w dwojakach jeść im niosą. W piwnicznej izbie głos dziecka wzdycha z wilgotnej, brudnej pleśni.
a oczy jego patrzą w okienko, czy mu się czasem nie śni. Moja mateńko, moja rodzona, a jak tam jest w tym lesie? W lesie to, synku, szum się okrutny po wielkich sosnach niesie i wielkie jakieś dziwy powiada o starych onych czasach, co to już o nich wieść tylko lata po ciemnych, cichych lasach. A taki zmrok tam zielony, świeży, że gdzie i ksiądz sam nie ma na Boże ciało. Na procesji takiego baldachima. Dęba jodły jako te wieże pod niebo się dźwigają, że i królowe w złotych pałacach piękniejszych wież nie mają, a sosny śmigłe szumią, a brzozy liściem trzęsą, a dzień się przez nie jak sitem sieje i patrzy złotą rzęsą. Czasem gdzieś gołąb dziki zagrucha, czasem wiewiórka świśnie, a jarzębiny w koralach stoją i pachną leśne wiśnie. A jakie to tam gniazda są ptasze, furkania, a szczebioty, a gąszcz ci taki, że słońce ledwo przeciśnie smużek złoty. A co tam żuczków, a muszek brzęku, a co tam jagód krasnych, a co mchów tkanych jak aksamity, a co dzwoneczków jasnych, a owczarz sobie pod lasem stoi, siwe owieczki pasie. A kurta szczeka, a naszczekuje, a nawróć się, a zasie. A z Bożą męką krzyż w macierzankach starej mogiły strzeże. A kto tam przejdzie, ten sobie westchnie i szepcze swe pacierze. A dech ci taki słodki, a mocny, gdzie stąpisz dookoła, bo smułki topną i mirrem sączą i zdrowiem tchną tam zioła. A to i ja bym może, mateńko, ozdrowiał w onym lesie, a w tej piwnicy tom jak źdźbło ono, co się za wiatrem niesie. Oj, ozdrowiałbyś, synku nieboże, mój ty świerszczyku lichy, a tak mi zamrzesz jeszcze przed zimą, jak ten wróbelek lichy. Oj, ozdrowiałbyś, synku rodzony, mój ty robaczku marny, a tak mi przyjdzie twoją główeńkę zakopać w dołek czarny. Nie płaczcie, matuś, nie płaczcie, ino, może ci się jeszcze uda, a teraz precz mi rozpowiadajcie, jakie to tam są cuda. Oj, są tam cuda, dzieciątko moje serdeczne, a rodzone, złociste łany, srebrzyste zdroje i sady rozkwiecone. Oj, są tam takie cuda na niebie i na tej Bożej ziemi, że człowiek nie wie, na co ma pierwej oczami patrzeć swemi. A jaż, mateńko, zobaczę kiedy, przyściuśko, co mówicie? One te ptaki w lasach grające, one zajączki w życie? A jaż, mateńko, nie taki samy, jako te insze dzieci, co to się dla nich zieleni łąka i jasne słonko świeci? W piwnicznej izbie ciężkie westchnienie z ciemnego słychać kąta. Ucichło dziecię na swym barłogu, matka się we łzach krząta. W piwnicznej izbie zmierzch zapadł czarny, jako ta czarna dola. Któż dziecku temu da trochę słońca? Pokaże lasy, pola.